Ой-ой-ой, көрдіңіз бе? Ол сізді де санап жіберді деп, бұзау өкіріп жылау жібереді. Лақтың санаған енді түсініп, сиыртыпты қатты ашуланады. Мен саған көрсетейін, қарашы мына бұзықтың бізді мазақтап тұрған. Қане балам, лақтың сазайын тартқызайық, дейді. Ақ лақ секіріп-секіріп қаша жөнеледі. Сиыр мен бұзау лақтың соңынан қуып береді. Бұл кезде жақын жерде өгіз өзінің өткір мүйізімен топырақты қазбалап, жайылып жүрген лақтың соңынан жүгіріп бара жатқан бұзау мен сиырды көріп алдарынан шығады. Мына шолақтың артынан неге қуып келе жатырсың?